resaman nou ti'n ganny bann ka larouzol ki ti'n konfirmen isi Sesel, presizeman lo zil Praslin. Ki sitiasyon aktyel, ki devlopman aktyel, ki plan Minister Lasante an se ki konsern larouzol, i topik ki nou pou aborde la bomaten dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir ou pli boner, nou pou abord sa size e ozordi nou zwenn avek Program Manager pour vaksinasyon kot Departman Lasante, nou zwenn avek Madanm Florida Bijou ki pou donn nou plis detay lo sa kanpanny ki pe al ganny fer tre byento isi Sesel pour vaksinasyon. Alors, ou ki dan lakour, fer ou konfortab e nou a dyalog ansanm pandan topik konversasyon. Madanm Florida Bijou, bonzour. Bonzour. Konman ou sava la bomaten? Byen, mersi. Bon, si mon byen, selman tan ou dir piki, vaksinasyon, ou a dir konmsi mon konmans en pti pe per per. E zisteman, avan nou al lo sa proze li menm, sa progranm kanpanny vaksinasyon ki pe al fer tre byento isi Sesel, annou zis get en pti pe, parey mon'n dir resaman, nou ti annan bann ka ki ti'n ganny konfirmen lo Praslin. Ki sitiasyon aktyel, ki bann dernyen devlopman, mannyer i ete laba? Bon, pour le moman la, sitiasyon in sort of stabilize. Apard ki sa dernyen suspected case ki nou ti gannyen weekend la, bann dimoun sorti Anse Boileau, me otherwise, nou stabilize, i stab la pour le moman. Savedir ou pe dir mwan kondisyon lasante sa bann dimoun in amelyore? Wi. E sa bann dimoun la ki'n arive avek zot, zot in retourn dan zot fanmir, zot oke? Wi, zot byen. I annan ki ti'n admit lopital, zot ti'n ganny konplikasyon lemoni, sirtou Praslin, nou ti annan de trwa konplikasyon lemoni, zot ti'n admit, me zot in oke. Savedir selman an menm tan zot still pe ganny monitor? Well, usually letan en kliyan i vini avek suspected case avek pour measles, nou sort of fer bann investigation, rode dan son zalantour, si i annan lezot dimoun ki pe viv avek, ki nou krwar petet i kapab ganny larouzol, pour nou kapab contain sa lepidemi. Savedir la, ziska prezan, nou pa ankor ganny okenn nanryen, okenn ka sispe lo larouzol? Dernyen ka ti Sanmdi. Sanmdi. Wi. Mannyer pe ganny deal avek sa? Well, ki nou investigate, i annan son seksyon ki fer bann investigation, e si nou krwar pour dir i annan dimoun dan sa alantour ki nou bezwen donn en vaksen, sa bann nurse dan sa rezyon i ganny kontakte pour zot organize pour al vaccinate, sirtou si i annan manrmay dan sa lakour, pour fer sir ki nou vaccinate sa bann manrmay. E zisteman, nou pe koz lo vaksinasyon, e tre byento, nou kapab dir zot pe antre, zot pe al antreprann lo en kanpanny pour vaksinasyon an se ki konsern larouzol, akoz i annan sa bann ka osi ki'n ganny konfirmen. Annou koz en pti pe lo sa kanpanny ki pe al fer li menm. Bon, kanpanny sipoze konmanse sa semenn la, e nou pe vaksine tou bann zanfan depi 6 mwan ziska 6 an. E nou fer tou bann zanfan ki pou vin lo health center, nou pou fer sir nou vaccinate zot. E mon a profite osi pour demann bann paran ki zot zanfan napa randevou pour vin kot health center, kontakte zot nurse, akoz nou sipoze pe pik tou bann zanfan depi 6 mwan. San leksepsyon? Wi, depi 6 mwan ziska 6 an. Akoz usually WHO i rekomande dan en letan kot ou annan en lepidemi, i enportan ki nou kapab omwen donn tou zanfan de doz vaksen pour protez zot, akoz en doz i pa ase. I posib kekfwa i annan paran ki pou dir li son zanfan in pran en vaksen letan i ti ganny 15 mwan la. Kantmenm in pran li letan i ganny 15 mwan la, nou pou still donn li en lot doz, wi, en dezyenm la, pour protez li, pour anpes zot ganny larouzol. Apre nou pou al dan tou bann landrwa travay, sa nou pou konmans semenn prosen. Nou pe kontakte bann landrwa travay, nou pe pran en pti pe zot statistik e nou pou email zot. Le moman ki nou'n pare avek nou progranm, nou pou al dan bann landrwa travay pour konmanse. Nou pou konmans avek bann port entry, parey airport avek Newport, sa nou pou konmans avan. Zot premye, zot? Wi, apre la nou pou cascade dan bann lezot landrwa travay. En kanpanny ki ase gro, ki mon kapab dir, zot pe mazinen konbyen letan i kapab dire? Nou ti a kontan fer li pa plis ki 3 mwan, akoz la ki nou annan lepidemi, nou ti a kontan sort of travay otan ki posib, plis ki nou kapab, pour nou kapab kouver nou popilasyon. Me si i arive ki nou bezwen extend, definitivman nou pou bezwen extend. Me selman nou anvi met li en target omwen 3 mwan pour nou kapab fini fer. Ler ou dir 3 mwan, mon mazinen en pe dimoun ki nou pe koz lo la. En bon pe dimoun, me selman, en bon pe dimoun. Petet i annan ki pa pou vin pran, i pou dir ou in fini pran. Akoz ler nou, nou fer statistik nou, nou'n kont statistik baze lo ki nou'n gannyen kot Statistic Division, ki kantite dimoun i annan from 31 an ziska 60 an plis. So nou'n ganny sa kantite dimoun. Me pa vedir ki tou sa dimoun i pou vini, akoz i annan ki pou dir ou in fini pran. So, me selman nou'n pran nou apepre 52 000 dimoun ki nou pou travay lo la. 52 000 dimoun ki pou ganny vaksen. Ki sipoze ganny vaksen baze lo sa statistik. Me selman i annan ki, parey mon pe dir ou, i annan ki pou dir ou in fini gannyen. Akoz ler nou'n al dan statistik, nou pa'n al gete lekel dimoun ki'n gannyen, lekel ki pa'n gannyen, nou'n kont zot tou ansanm. Tou ansanm, sa. Me akoz i annan etranze tou parmi ki'n antre dan statistik, bann ki pe travay. So zot osi, zot pou gannyen. En bon pe dimoun, 52 000 dimoun. Mon mazinen mwan osi mon enn parmi sa 52 000 dimoun. Letan ou pe dir ou pe al dan landrwa travay, ou pe konmans avek port entry premye, dan ki fason ki zot pou ganny fer, ki sa loperasyon pou ganny antreprann? Well, nou, parey mon pe dir, nou kontakte zot, nou konnen ki kantite dimoun zot annan dan zot landrwa travay, nou organiz nou kantite vaksen baze lo zot kantite dimoun. So, ler nou vini, zot konnen nou pe vini, zot sipoze organiz en landrwa pour nou. E la nou, once zot donn nou landrwa, nou sort of konmanse pa pe, nou pa pou pran zot tou en sel kou, me selman ler en senk dimoun in vini, in pike, i ale, en lot senk i vini, pike, i ale koumsa. Ki zot travay pa ganny afekte, ki dimoun pou kit travay, pou desann, pou dir zot pe desann, pou vin pran pike larouzol. Me, Miss Florida, i annan bann dimoun, parmi sa 52 000, parey ou dir, i annan ki kapab pran zis en doz, i annan ki pa'n pran ditou, e i annan ki annan zot iminite. Ki mannyer zot pou kapab monitor sa? Ki mannyer zot pou konnen? Bon, sa dimoun li menm li, i sipoze konnen si in pran vaksen ou non. So, nou pou demann zot, zot konnen, zot, si zot in pran. Si zot konnen, si zot krwar pour zot pa'n pran, ouswa zot pa mazinen, so nou napa swa, se nou pou donn zot en vaksen. Akoz nou bezwen fer sa proteksyon. Me si zot konnen zot in pran, zot pa bezwen vini pour zot vin pran. E si zot napa record, nou pou donn zot. Sa menm ki mon pe al dir, pour dimoun ki pa konnen, menm si pa konnen, kekfwa son paran pa pe kapab osi konnen, i napa record, sa bann letan osi mon pa konnen si ti annan record, konmsi ki mannyer zot pou kapab desifre, zis zot pou donn li enn? Nou pou donnen, akoz nou pa konnen, wi, ou bezwen pran enn. Akoz i annan plen dimoun pa pe anmas sa record, i annan plen ki nou'n donn zot, zot pa pe konnen ki bor zot in mete. So, si zot napa record, i pa pou en danze, kan nou pou donn zot en dezyenm, swa nou pou donn zot en trwazyenm, i pa pou en danze, i pa pou fer okenn ditor, zot kapab come forward, nou pou donn zot. E bann dimoun zot ki annan iminite, si zot come forward parmi sa 52 000? Well, nou pou still donn zot akoz zot napa record. Nou pa pe kapab konnen. So, nou pa pou kapab dir fer zot tournen akoz nou pe mazin, nou pe prezimen zot in pran. Me zot, zot menm, zot pa konnen. Le moman ki zot napa record, nou pe donnen. Si ou konnen ou annan record, ou pa bezwen pran, then ou pa come forward. Ler ou pe dir 52 000 dimoun, mon mazinen i preski, in sote 50 000, e letan nou pe get nou popilasyon, apepre 93 000, dizon, konmsi en bon pe, i pe kout Minister Lasante en bon pti pe larzan sa. Ou annan estimasyon apepre konbyen? Well, mon ti'n fer sa, bidze mon ki'n fer actually. Ah bon? Me la, mon pa mazinen, mon pa mazinen right now. So, in sote 100 000 roupi? Mon pa tro mazinen. Be sa bann dimoun ki ti ganny konfirmen lo Praslin, zot ti ganny premye doz, zot ti ganny vaksen? Well, letan nou pe regard, akoz usually letan en dimoun i vini avek larouzol, nou annan en form ki nou ranpli. Me lo sa form, i demann zot, i demann vaccination history. Lamazorite zot, zot vaccination history unknown, zot pa konnen. So, i zis kot sa bout history la, i unknown. Zot pa pe konnen, malgre zot napa record. So, i posib zot pa'n pran akoz si zot in gannyen. Ouswa zot in pran zis enn, akoz normalman letan ou pran en vaksen, ou pa kouver. I pa ase, sa vedir, wi, i pa ase, ou bezwen en dezyenm doz. I zis 85% efektif, ki ou bezwen en dezyenm doz pour fer li vin apepre 97, 95%. I posib zot in pran zis enn. Oh, i posib zot pa'n pran ditou. Akoz nou ti annan en case an 98, Desanm 98. Me sa gentleman, i ti'n deza pran en vaksen larouzol li, i ti'n deza pran enn. Me son rikord dezyenm nou pa'n zanmen vwar. Ki vedir ankor, i posib i pa'n pran sa dezyenm, e la in ganny larouzol. Ki vedir en vaksen li menm i pa ase. Se sa rezon ki nou pe al lans sa kanpanny, bann ki'n pran enn, nou pe profite pour nou al donn zot en dezyenm. 52 000 dimoun, konmsi ou menm kekfwa 50 000 ki ava turn up. Wi. Me eski nou annan ase resours an term vaksen pour tou sa 52 000 dimoun? Si nou annan vaksen, in fini arive dan pei sa 52 000 doz. Tou dimoun pou sipoze, sa 52 000 sipoze ganny vaksen. Wi, i la, la, aktyelman la. E apre, i annan sa risk analysis ki nou ti pe koz lo la, nou de bomaten, annou koz en pe lo la. Ki bann laz dimoun ki pe ganny targete? Ler ou regard lo sa risk analysis, ler ou regard bann dimoun dan 22 an montan, i annan ki'n pran zis enn, i annan ki pa ankor pran ditou. Apre, i annan bann zanfan, depi 6 mwan ziska 15 mwan, zot pa ankor pran ditou. I annan zanfan 15 mwan ziska 6 an, zot in pran enn. So, sa i bann age group ki nou konsider zot en pti pe at risk. Zot pli a risk, sa vedir zot? Wi, wi. E zisteman, bann dimoun ki dan lakour, nou pe koz lo risk analysis, parey zot a kapab vwar lo screen, nou pe met en portre ki Miss Florida in anmennen pour partaz avek nou, pour bomaten la, pour partaz avek nou, pour pli byen konpran, mye konpran, letan nou pe koz lo sa risk assessment oubyen risk analysis, parey Miss Florida pe eksplik nou la. Zisteman, Miss Florida, sa enn ki lo nou screen la, donn nou en pti pe plis leksplikasyon sa enn ki la. Bon, si ou regard sa bann zonn, sa kouler zonn la, i bann dimoun ki at risk. Ou regarde, depi up to 5 an. 5 an, nou pe koz bann zanfan la. Bann zanfan up to 5 an, zot at risk, zot. I annan ki'n pran zis en vaksen, i annan ki pa ankor pran ditou. Sa ver, lamazorite zot, zot in pran en vaksen, dan tou sa bann age group la. Tandis sa ble, zot, zot in immune, zot sa ble. Wi, zot annan zot iminite. Iminite, wi. Sa dan sa age group ki en pti pe, depi 6 an ziska 22 an. Dan sa age group 6 an ziska 22 an la, zot immune, zot. 22 an, la ou pou war. Ler ou dir zot immune, sa vedir zot in fini pran de vaksen. De vaksen. Wi. Sa vedir napa okenn sans pour zot ganny larouzol la. Non. Tandis sa lot kouler zonn an desandan ankor, se bann dimoun 22 an, i annan ki'n pran en vaksen, 22 an montan, i annan ki'n pran enn, e sa bann zonn, i annan ki pa'n pran ditou. I annan ki pa'n pran ditou. Wi. E sa bann ki dan zonn la, zot parmi sa 52 000? Wi. Wi, akoz nou'n konn zot lo statistik. Sa vedir, an gro, la, ler ou pe gete, zot target i sa bann ki an zonn la. Wi. Dernyen. E sa bann ki an ble, pa neseserman. An ble, napa bokou zot ki an ble ler ou regarde. Pa bokou, en. 6 an a 22 an. 6 an a 22 an. Wi. Sa vedir, ou ki dan lakour, parey Miss Florida in eksplike, mon krwar ou a ganny en pti pe pli konpran ki sa vedir sa graf pe esey montre la bomaten. E Miss Florida, konpanny sa, konpanny li menm li, donn en pti pe plis leksplikasyon, konmsi ki mannyer ki pou ganny fer, bann landrwa travay, ou'n dir, posibleman, mon mazinen dan lakominote, dan bann health centers, si zot bann dimoun parey mwan, mon pe travay, ou'n ariv dan mon landrwa travay, me selman sa zour ki ou'n ariv dan mon landrwa travay, mwan mon pa la, eski zot pou retournen, oubyen ou pe konsey mwan pour al dan mon klinik apre? Landrwa travay, i depan ki kantite dimoun zot annan. La parey, meton SCA, apre 700 dimoun. Nou pa pou fer li dan en zour. So, si nou target 100, 150 dimoun par zour. So, i pou annan de trwa zour ki nou pou vini. So, i annan posibilite de sa de trwa zour, i annan bezwen en zour ki ou pou kapab la pour pran vaksen. Dan bann landrwa travay, posib, kekfwa, bann landrwa ki pti git, napa bokou ki nou kapab fer zis en zour. Sa vreman nou pa pou tournen. Me selman nou kapab regarde ki landrwa travay sa zour ler nou, akoz nou pou dir ou kan nou pe vini. So, i enportan ki landrwa travay i sort of kominik avek zot bann staff pour dir tel zour nou pe vini, ki zot bann staff sa zour i la available. E si i ariv okenn keksoz, petet ki ou ti malad, ki ou pa kapab vini. E si nou pa pe kapab tourn ankor, baze lo kantite dimoun ki reste, akoz si i reste de dimoun, trwa dimoun, nou pa pou tournen. So, zot kapab organize ek health facilities, akoz health facilities osi, zot pou annan en point ki zot pou donn vaksen, akoz pou annan dimoun ki pou vizit health facilities sa bann letan. Parey letan nou pe donn en zanfan zot vaksen, i pe vin ek son paran li. So, nou profite, nou donn sa paran tou. Sa paran osi. Ou konpran? E bann dimoun ki pou vini, bann dan landrwa travay, bann zanfan, tou dernyerman, zot annan zot kart peze, zot kapab swiv lo la, me selman bann adilt, bann ki pe travay, ki rikord, ki si zot napa okenn bann lezot rikord vaksinasyon, kwa ki zot pe bezwen anmennen? Nou pe donn, zot devret anmenn zot kart idantite, i enportan, akoz si demen nou anvi fer a sort of analysis pour nou vwar egzakteman ki age group ki nou kapab targete dan sa, ki age group ki nou vreman pran vaksen. Nou annan en pti kart ki nou pou donn zot. E bann ki annan zot kart zonn ki zot travel avek, sa osi zot kapab anmennen, ki nou kapab fer rantre lo zot kart zonn direkteman, akoz konmela bann lezot pei, ler ou pe travel, zot demann ou si ou'n pran vaksen larouzol, ou bezwen montre sa rikord. So, i a vin dan sa travel kart zonn ki zot servi, ki nou met yellow fever lo la la. Nou kapab met zot larouzol tou lo la. Savedir sa semenn ki la, zot pe konmanse, e se bann zanfan premye. Wi. Me bann zanfan premye, savedir zot pe al dan lekol? Dan lekol, wi, nou pou donn zanfan dan lekol, parey lakres, premye lannen lakres, dezyenm lannen lakres. Bann school health pou ganny kontak ek bann paran, zot annan zot pti consent form ki nurse pou donn, labitid parey zot abitye fer, met dan sak zanfan pour paran sinyen, pour nou donn zot dan lakres. E fer mon mazinen letan ou dir zot met dan sak zanfan pour paran sinyen, be i annan paran ki pa vwar sa. Ki mannyer i pase la, ler zot, sa zour zot in arive pour fer vaksinasyon lo sa laklas, sa bann zanfan, li pour li pa'n ganny sinyen par paran? Ki mannyer zot pou antre? Be nou pou bezwen kominik en pti pe avek sa zanfan, ler nou met sa. Annan de ler zanfan osi, zot tant pour koz ek zot paran pour dir, me si nou donn sa bann, akoz paran i sipoze pe regard sa ek zot zanfan toulezour. Me selman, nou pou donn bann, nou pou fer bann advert, ouswa advert menm, lo televizyon pour fer konnen, pour dir ki mannyer kanpanny pou ale, nou pou donn en advert. E la osi, mon profite, mon bann paran ki pe tann mwan osi, zot, demann zot pour regard en pti pe dan sak zot zanfan ler i vini. Apartir ozordi? Petet demen. Apartir demen. Demen, akoz ozordi, mon mazinen bann nurse pe fer zot bann preparasyon pour fer zot bann consent form. Savedir consent form i sorti direkteman kot zot, Departman Lasante, e i ganny distribye dan lekol? I pou sorti dan bann health center, akoz i annan bann nurse ki fer bann lekol. So, i pou fer direkteman kot sa bann, sa nurse ki fer, meton Mont Fleuri. I annan nurse Mont Fleuri ki fer lekol Mont Fleuri. So, zot pou bezwen met sa bann consent form, zot bezwen al kot lekol, anmenn sa consent form pour donn sa teacher. Zot bezwen kominik ek teacher osi. Savedir, paran ki pe regard nou la bomaten, apartir demen swar, letan zanfan i arive sorti lekol, ariv dan lakour, silvouple, annou pran nou responsabilite, annou konmans get dan sak zanfan, si i annan sa pti consent form, e si i annan, si wi, si non, silvouple, zis, parey nou dir, acknowledge sa let pour fer war, pour dir wi, zot in gannyen, e pour zanfan kapab resevwar zot vaksen, akoz i enportan. Mazinen, larouzol i osi en lepidemi ki pa vreman, nou pe koz lo la parey korona, me selman i en lepidemi ki ase serye. I vreman serye, akoz i vin avek son konplikasyon tou. E parey la, bann ki nou'n gannyen la tou dernyerman, nou'n vwar son konplikasyon. E detrwa, enn de dimoun ki'n vin avek zot lemoni. E zot kapab ganny lezot konplikasyon, parey lenflamasyon laservel. E si en zanfan i ganny lenflamasyon laservel, sa i en pti pe danzere, akoz sa zanfan i kapab vin, mannyer, en vegetable, parey ou dir, en ler andikape, trwa kar ditan, en ler zot pa pe konpran ki pe pase, e ou zanfan in ariv sa laz, mon pa pou kontan, mon pa krwar zot pou kontan war zot zanfan dan en sitiyasyon koumsa. Apre, i kapab afekte zot lizye osi, sirtou si sa zanfan i annan vitamin A deficiency, i kapab afekte zot lizye, i kapab fer zot pa war kler. Letan ou dir vitamin A deficiency, savedir? Si napa ase vitamin A dan lekor sa zanfan. Me selman isi Sesel, nou pa pe war sa. Me selman nou war sa plis dan bann lezot pei, parey dan pei zot Lafrik. Zot annan sa vitamin A deficiency e bokou zanfan i perdi zot lizye akoz larouzol la. E zisteman, letan nou pe koz larouzol, nou annan en text ki tonbe, i dir bonzour, bonzour osi, ki laz zanfan ki sipoze pran e kote pour ale? Mon pa travay, kote mon pou pran? Bon, nou pe koz zanfan 6 mwan. Tou bann zanfan ki annan 6 mwan an montan ziska 5 an, si zot pa pe dan lekol, zot dan lakour, ouswa zot dan daycare, sa paran i pou bezwen anmenn son zanfan. Dan health center. Dan health center. I annan zanfan ki pe, i annan paran ki pe anmenn zot zanfan dan health center regilyerman. Zot deza annan randevou. So, ler zot pou vini, zot pou donn zot vaksen. Me bann ki pa pe anmennen, i pou bezwen al rod randevou, i bezwen osi anmenn kot zanfan kot health center pour zot kapab ganny sa larouzol, sa vaksen larouzol. E egalman pour dir, in dir, mon pa pe travay, kote mon pou pran, savedir osi dan health center. Health center. Ler i pou vini ek son zanfan, nou pou pik son zanfan, nou pou pik li osi ansanm. Toulede ansanm. Toulede. Parey nou dir, en sel ros, mannyer i dir, en sel ros, ou bat en ros avek en sa. Savedir, dan landrwa travay li menm li, kot zot in fer zot kominikasyon avek bann dimoun pli o, ki mannyer sa kominikasyon, ki bann reaksyon, mannyer in ale li menm li? Reaksyon i vreman pozitiv. I vreman pozitiv akoz mon krwar pour zot i en pti pe, i pou annan pli prodiktiv akoz sa dimoun pa pe sorti, pe kit zot landrwa travay, zot pou lanmenm la, i pa pou afekte en pti pe zot travay. So, i en bon pe, zot vreman prodiktiv, e i annan pe demande. Bann petet ki nou pa ankor kapab kontakte zot, zot pe kontakte nou. E ki vedir sa pour Departman Lasante? Well, ben, nou kontan akoz normalman, nou toultan letan nou fer la promosyon pour vaksen, toultan nou dir, i enportan ki dimoun i vin demann nou, dan krwar nou ki pou ale fors dimoun pour pran. Me pour mwan, i en keksoz pozitif akoz dimoun pe demande. Savedir sa kanpanny ki zot pe fer la, target i 52 000 dimoun, parey ou'n dir, pa tou 52 000 ki dimoun. Eski ou pou dir la, i en keksoz ki i obligatwar? Well, vaksen pa obligatwar pour pran. Me selman i enportan akoz ou pe fer prevansyon la. Nou pe anpes nou ganny sa maladi. Me selman la, right now, nou annan en lepidemi dan nou lanmen. So, i enportan ki zot bezwen vin pran zot vaksen. Akoz, pour anpese, akoz larouzol li, si nou pa war sa dimoun pour nou donn vaksen, i pou war li. Sirtou larouzol, konpare avek lezot maladi, akoz li propaz sitan vit. I dir ou, si ou pa pe war sa zanfan pour vaccinate, li definitivman i pou war li. I pou war zanfan li. Larouzol pou war li. Wi, wi. Konmsi pour dir si sa vaksen pa ariv kot li, larouzol pou arive. Wi. Alors, paran, i neseser e i enportan pour kapab anmenn ou zanfan pour pran son vaksen, ki pou konmanse tre byento sa semenn. Parey in dir, i konmans avek zanfan avan, apre apartir semenn prosenn, zot pou al dan bann landrwa travay. E sa de target, zanfan avan e apre landrwa travay. Wi. Selman, wi, sa semenn zanfan, semenn prosenn dan travay. Apre nou kontinyen dan health center avek bann zanfan, akoz ki posib zot pa pou kapab fini tou sa zanfan sa semenn. So, i pou kontinyen ziska ler nou kapab fini kouver tou sa zanfan. Akoz zot pour le moman la ki zot at risk. Akoz larouzol normalman i plis fer bann zanfan ditor ki adilt. Me selman i dan adilt osi, i pa mal fer mal, akoz en adilt osi, ler i ganny larouzol, i vreman, i en maladi ki vreman fer mal dan serten sans. Nou adilt, nou ganny en problenm konmsi sa fer mal ki lo nou prezan. Ou pe mazin en zanfan, dizon 15 mwan ankor, si in al ganny en maladi koumsa, epidemi koumsa, konmsi ou kapab mazinen ou menm ou adilt, ou soufer, be prezan en zanfan. E zisteman, i annan en lot teks ki tonbe, i dir, bonzour, mon annan en baba 15 mwan, in fek ganny son premye doz, fek gannyen, eski mon bezwen ale oubyen esper next call mwan? Non, i kapab ale, me selman i bezwen esper en mwan apre ki'n pran sa enn la. Apre en mwan, i kapab pran son dezyenm. I deza annan randevou pour 18 mwan, me i pa neseserman ki esper sa randevou 18 mwan. I kapab go back to son health center, me selman en mwan apre ki i kapab pran sa vaksen, akoz i fek pran. Selman i pa pe donn okenn lefe advers dan sa zanfan avek ki fek pran, en mwan apre pa pran lot? Non, non, non. En mwan apre ou kapab repete. Akoz la, right now, nou pou donn bann zanfan 14 mwan, nou pou donn zot sa measles, rubella vaccine. 14 mwan. Ler sa zanfan pou ganny 15 mwan la, nou pou still donn li son vaksen 15 mwan. Sa MMR la? Wi, nou pou still donn li. Selman en mwan diferans. I napa okenn I pa pou fer okenn, non, non, lekor sa zanfan. Non. E en lot pti teks ki dir, bonzour Carole, demann Miss bann manrmay 7 an a 18 an. Manrmay 7 an, zot in sipoze fini pran vaksen dan lekol. E dan lekol, letan zot dan premye, zot in sipoze, akoz nurse i al donn vaksen dan lekol. Nurse i ale donn vaksen dan lekol. Si sa paran, imazinen pour dir, ler Miss i anvoy papye, son zanfan zot ti pe donnen, i pa ti dan lekol, i kapab go back to sa Miss pour li al rod son vaksen. Akoz annan letan ki zanfan pa dan lekol. Me selman nurse i sort of trace sa bann zanfan ki pa dan lekol. Zot tournen pour al vaksine sa bann zanfan ki pa dan lekol. Me selman si sa zanfan i krwar pour dir ler nou ti pe donn vaksen dan lekol, son zanfan sa zour ti malad, pa ti al lekol, ti absan, i santi krwar pour dir son zanfan pa'n pran, go back to sa nurse dan lekol pour li ganny son vaksen. Me in sipoze fini pran li. Savedir bann 7 an, zot sipoze fini ganny pran vaksen. Wi. E bann ki ne 79. Savedir letan ou pou get zot, sa bann ki ne 79, zot pa ankor ganny vaksen zot. Me ou a ganny enn la. Nou pou donn zot zis enrolman. Right now, dan sa bann letan. Non. Dan sa lepidemi la, nou pou donn zot enn, i pou oke, pa enn pour zot. Sa enn i pou oke. Wi. Me selman zot a risk ganny larouzol apre, non? Si zot ganny zis enn. Dapre levidans ki mwan mon'n regarde, la, enn i ase pour zot, pa bezwen donn de. Enn i ase pour zot. Wi. E en lot pti teks ki dir, i dir, bonjour à tous, bonjour Carole, bonjour Miss Bijou, bonjour osi ki dan lakour pe regard nou. I dir, demann Miss Bijou ki mannyer bann carer pou ganny zot vaksen. I depan ki laz carer, me zot pou bezwen, akoz nou pa pou kapab al dan bann lakour. Me ki nou pe koz landrwa travay, wi, zot konnen, zot dan lakour. Zot dan lakour. Travay lakour en dimoun. Wi. Laplipar ditan. Zot pou bezwen organiz zot pour zot al dan health facilities. Me zot pou bezwen al dan health facilities. Wi. Vwala, ou ki'n text nou, ki ou pe dir bann carer ki mannyer i pou marse, e zisteman, Miss Florida in dir la bomaten, ou pou bezwen al dan ou healthcare center. En legzanp, si ou rest Anse Boileau, ou pou bezwen al dan healthcare center Anse Boileau, e i fasil pour ou ganny ou vaksen. E letan nou pe koz healthcare centers partou, savedir tou bann healthcare centers la, tou klinik i okipe la. Letan zot konmans sa kanpanny, menm si zot dan landrwa travay, klinik osi i okipe. Wi. Zot annan ase travayer pour fer sa bann keksoz. Pour le moman, ler nou pou al dan bann landrwa travay, nou ganny en bon pe nurse, apeprè en trantenn nurse pour nou al dan bann landrwa travay. Me dan health facilities, zot pou bezwen accommodate zot kantite nurse ki zot annan pour organize ki mannyer zot pou kapab fer li. Savedir, once ki zot konmanse, dizon semenn prosenn, nou konmans avek bann landrwa travay, lekspektasyon dan landrwa travay avek dan healthcare centers, ki zot lekspektasyon, ki mannyer zot krwar i pou marse? Plis dimoun pou vin dan healthcare centers, oubyen plis dimoun i pou la dan landrwa travay? Me selman mazinen, si zot dan landrwa travay, zot pou bezwen reste dan landrwa travay, zot pa pou kapab sorti pour dir zot pe al dan health center, akoz nou pe vin kot zot. So mon mazinen i pou marse. Apre, i annan sa kote kot i annan bann dimoun ki en pti pe timid, kapab dir, pa tro kontan, bann dimoun ki en pe antisosyal, zot pa kontan al fer bann gran, gran crowd, parmi bann gran crowd, zot dir, "A, mwan, mon pa dan travay, pa fer gran lani kot tou dimoun, pa sa. Mwan, mon ava vey en zour, mon ava al dan mon klinik." Ki mannyer i pase pour zot la? Selman leksperyans ki nou'n gannyen, nou ti pe vaccinate tou bann health workers, prive tou. Tou dernyerman nou'n al dan prive, dan tou bann farmasi, dan tou bann landrwa prive. E i ti mars byen, zot in byen satisfe, byen kontan. Nou'n vin kot zot pour vin donn zot zot vaksen. Ou sourir, tou konmsi i keksoz ki'n mars byen. Wi, wi. E ou'n koz landrwa prive dan tou partou, savedir la, isi Sesel, mon pe kont Praslin, mon pe kont La Digue, tou profesyonnel lasante in fini ganny zot vaksen. I reste, nou annan en popilasyon 100 dimoun la ki actually ki pa ti ankor pran. Me la, right now, zot pe rode, zot konnen pour dir lepidemi la. Me i annan dimoun, akoz zot pa'n pran. I annan zot ti pe al zot parti akoz dernyen donnen nou ti pe donnen, ti rafal bann semenn avan Nwel, ti de Desanm. E nou konnen bokou Seselwa ler i tann piki, si zot pe al parti. Bann pa pe tann nanryen la. Non, zot preferab al zot parti, la prezan ki zot pe realize. Me selman nou bezwen fer laranzman pour nou kapab pik zot osi. Pour kapab pik zot osi, savedir zot sa santenn ki pa ankor gannyen, ki mannyer i pou marse pour zot, zot pou ganny pike avan ler sa kanpanny i lanse oubyen gradually, parey nou dir, gradually? Nenport ki ler nou kapab organize pour nou gete ki mannyer nou kapab organiz zot. Akoz nou ti'n deza fer bann sesyon pour zot. Nou ti'n organiz bann sesyon, me zis konm de maler zot pa'n turn up, e nou, nou ti'n ferm sa landrwa kot nou ti pe donn vaksen. So nou bezwen reorganize prezan, gete ki mannyer nou kapab reakomod zot. E letan nou pe get li koumsa, zot in met en target 3 mwan. E letan ou pe gete sa 52 000 dimoun, ou kapab dir kekfwa 50 000 ki pou vini, eski ou pou krwar 3 mwan i ase pour pik tou sa dimoun? Well, i pa vreman ase, me selman nou bezwen met en target akoz nou pou met 6 mwan, nou pa anvi fer kanpanny pour ale pour 6 mwan. E letan ki annan en lepidemi dan ou lanmen. Si ti napa sa lepidemi dan ou lanmen, akoz nou ti'n deza plan pour nou fer sa kanpanny, nou ti deza lo nou plan. Nou ti konmans ek health workers lannen pase, sa lannen nou ti konmans ek popilasyon. E si nou ti napa lepidemi dan nou lanmen, then nou ti kapab ale, kontinyen ale ziska ler nou fini, me ek lepidemi nou pa pe kapab dir nou pou ale pour 6 mwan. Nou met zefor otan ki posib, pli mwens posib pour nou kapab. Savedir, parey toultan, dele letan, parey nou dir, toultan dan move, nou bezwen atak li la. Wi. Akoz sa lepidemi. Wi. E zisteman, parey sa semenn, se bann zanfan ki pe ganny targete pour ganny zot vaksen. Si letan, dizon, ou al dan sa lakres, sa zanfan i la, me selman i ganny lafyev, ouswa i ganny lot pti konplikasyon lasante, eski i konseyab pour li pran son vaksen, menm si i pe ganny lezot pti problenm lasante? Non, si i pe ganny lafyev, nou pa pou donn li sa vaksen. Esper li byen. Apre letan in byen, e akoz bann ners pou note lekel bann zanfan ki zot pa'n donnen, zot pou bezwen tournen dan lekol pour al redonn sa zanfan son vaksen. Tourn dan lekol, savedir sa paran li pa bezwen al dan health care center, sa ners pou tourn dan lekol pour redonn li. Wi. E en lot pti teks ki tonbe, i dir, demann sa madanm, because dan travay, selman la, nou'n ariv dan laboutik la, en. Dan bann laboutik, si zot pou vini, apre bann dimoun carer, nou'n fini koz lo carer, madanm, ou al dan ou health care center, bann dimoun carer, si zot pou vini, nou pe koz dan bann dimoun ki pe travay dan laboutik, mon mazinen dimoun ki travay dan laboutik la, ki pe eksprim son konsern, i pe dir, eski zot pou vin dan laboutik tou? I tou depan ki bor i ete, akoz si an konparezon, nou dir nou pe vin la kote Mulji i ete la, dan arcade, an konparezon, i annan bann landrwa travay anler la. So, ler nou pe vin la, i annan posibilite nou kapab akomode sa bann dimoun ki la. So, nou bezwen donn zot en lanons pour fer zot konnen pour dir nou la. So, i tou depan egzakteman kote i ete. Si en laboutik endividyel li menm dan en pti trou, nou pa pou ale pour nou al dan sa pti trou kot sa laboutik i ete. So, sa dimoun pou bezwen desann dan health center. I tou depan lokasyon sa laboutik ki bor i ete. Savedir, ou'n servi sa koulwar T. Mulji konman en legzanp, savedir, i annan bann landrwa ki nou kapab dir ki zot pe target li koumsa. Wi, akoz i annan kantite landrwa travay la, i annan labank la, i annan en bon pe labank dan sa zanvirant la, i annan bann landrwa travay anler. So, nou kapab sort of merge li en pti pe, wi, la pour bann dimoun. Savedir, si nou pran ankor sa legzanp T. Mulji, e bann dimoun ki dan lantouraz la, dan laboutik, en pti laboutik normal, en gran laboutik, i annan osi bann restoran, lot, lot. Savedir zot kapab vin zwenn la, zot tou? Wi. Nou ava fer zot konnen selman. Par en lanons. Wi. E Miss Florida, avan nou terminen, okenn lezot keksoz konsernan sa kanpanny li menm, ek nou bann dimoun, 52 000 dimoun pou ganny vaksinen diran sa semenn, bann zanfan, ek semenn prosenn, all the way, pour en dele 3 a 4 mwan, okenn, ouswa mesaz, konsey ki ou annan pour nou bann Seselwa? Bon, mon ti a dir zot profite pour pran sa vaksen, akoz la, actually, Sesel i dan staz eliminasyon, measles elimination. E parey nou ti pe dir, nou ti'n deza prepar en report ki pour nou kapab dir pour dir Sesel i measles free. Me konm de maler, larouzol in tap nou, so sa i pou met nou en pti pe retar. E nou demann zot, ler zot vini pour zot pran zot vaksen, anmenn zot kart idantite. Apre bann ki annan zot pti kart zonn ki'n mark zot yellow fever ladan, anmennen pour nou fer rantre ladan. Sa bann dokimantasyon ki nou pou bezwen. Savedir bann landrwa travay, zot pou konnen kan zot zour ki zot pe al kot zot, me bann dimoun ki parey laboutik, bann carer, lot, lot, i ok pour apartir ozordi al dan zot health center? Zot bezwen kontakte zot health center pour health center dir zot ki zour actually, ouswa ki bor i ete sa lokasyon, akoz mon mazinen zot pou annan en pti lasanm ki zis zot pe donn vaksinasyon, i ava dir zot, anyway, i ava donn zot en pti pe bann detay ki zot pou fer. Letan ou pe koze la, ou'n nonm sa mo eliminasyon. Zisteman, eski ou krwar en zour nou pou elimin larouzol Sesel? Well, eliminasyon larouzol li menm, i pa telman fasil. I pa vreman fasil. Me si nou, dan sa kanpanny ki la, nou otan ki posib, nou kapab pik otan dimoun, e dan lefitir, nou vaccination coverage i reste stab, byen, Sesel i kapab, nou kapab dir, nou kapab antre dan eliminasyon, me Larouzol li menm, i pa telman fasil, i demann en ta travay. Ler ou dir ta travay, la, bon, en pti gin. Well, nou bezwen fer sir ki dimoun i vin pran zot vaksen. Akoz la dan lemonn la, right now, i annan sa bann anti-vaccination campaign ki dimoun pe vin avek, ki zot anpes zot bann lezot koleg, zot bann dimoun pran vaksen. So, si nou kapab sirmont sa, tou dimoun i pran zot vaksen, nou pou kapab. Kapab arive. Wi. E zisteman, nou'n koz lo bann carer ki pe travay, nou'n dir zot pa dan healthcare centres, be prezan sa enn i dir bann dimoun ki carer pe travay avek. Sa bann dimoun aze, prezan ki bann dimoun pe travay avek, ki mannyer pour zot pou marse? Bann dimoun aze, nou pa pou al donn zot vaksen bann dimoun aze, akoz nou ekspekte ki sa bann dimoun aze, 60 an montan, in deza ganny larouzol. So, nou pa pe al target zot, nou. Me selman si par kont, en dimoun 60 an, 62 an, 63 an, ziska 65 an, i vini dir ou koumsa pour dir i anvi son pikir, nou pou donn li. Me selman sa bann dimoun la, non, akoz nou ekspekte ki zot in deza ganny larouzol, sa bann dimoun. Akoz once ou'n ganny larouzol, ou'n fini ganny ou iminite, ou pa bezwen pikir larouzol. Sa vedir, ler ou ganny larouzol en fwa, ou ganny ankor? Non. Me sa en pti pe parey laveret, konmsi. Wi. Me selman, ki mannyer zot pou konnen pour dir sa dimoun ki'n sot 60 an, ki pe travay avek en carer, parey in dir, ki mannyer ou pou kapab dir, pour dir zanmen in ganny vaksen? Oubyen, well, i annan sa bann dimoun, zot, i annan sa bann dimoun zot konnen zot. Sa bann vye dimoun, zot konnen pour zot, zot in ganny larouzol zot. Akoz zot konnen ki savedir larouzol. Zot ki konn larouzol. Nou pa ti konn larouzol, nou. Zot ki ti konn larouzol. So, zot konnen zot in gannyen zot. Fodre ler zot lespri pa bon, me si zot lespri bon, zot konnen. Apre, i annan ki pa zisteman, zis, parey ou dir, pa lespri pa bon, zis zot pa mazinen, ou dir, be ou konnen, mon pa mazinen, mon zis. Be selman, toultan, ou tann bann dimoun aze, zot eksplik ou larouzol byen zot. Bann dimoun zenes la ki pa konnen ki savedir larouzol. Zot konnen zot. Zot in pas atraver sa. Mon espere bann zenes osi la, zot a kapab pran zot responsabilite, zot a al dan zot health centres, oubyen bann dan landrwa travay, zot a kapab pran zot vaksen larouzol, zis pour anpes sa lepidemi propaze isi Sesel. Miss Florida, mersi bokou. Mon byen kontan mon'n ganny ou la bomaten pour nou eksplik sa kanpanny vaksinasyon ki zot pe al konmanse tre byento. Nou pe koz tre byento, me sa semenn avek bann lezot zour ki swiv ziska ler sa 52 dimoun i ganny zot vaksen e ou kapab dir i terminen. E la, nou kapab, parey nou dir, repran nou souf konmsi, la dir, ganny relief konmsi 52 dimoun in ganny vaksen. Ki ou panse lo la? Well, mwan mon pe look forward mwan osi pour sa, definitivman. Travay la. Wi. Ben, OK, Miss Florida, mersi bokou e bonn sans, bon kouraz pour sa 3 a 4 mwan ki pe vini. E mon espere ki nou a rezwenn ankor pandan lannen, zis pour konn dernyen devlopman apre sa kanpanny vaksinasyon ki zot in fini fer. Yeah. OK.